Kaunti ya Nyamira omuske Eric Okongo omugeni nigo agendere kumwachia umurai bwense muske William Ruto amo na serikali yaye kubatakana amo no gocha wepona siembe gocha sabalimi bekamaliye chae kolenganera niga serikali yanta kabage gutugutrala lichi kule nyata kwali gwetigwa liria lenge gocha kolenda abalemi kubatakana amo no botutukanu abwe kamaliye chae anamo no chinga kichi pona simna gutume ulikito fatigade Gisemba. Serikali enene iye kuragwa n'umurayo manene bwense Dr. William Ruto nigo yamuchiwe asugwanjirana kurusya richiko eryo ryare kubakonya abaremi bekemeriye chahe eryo konya ekemeri kyabo aseri goriri nene korengana n'amachiko a reforms jo mondo manyetora duyo mubusi ne president yenyano goroku William Samoei Ruto richiko liria nyorete lya munya lyabegete ligo lirie chahe ngandi bunse Wetani eji dora ibe. Egente ketanga ni akolete no koliru okoliru. O maana kata badare. O mondo wachenjiri chigena tu anjite kuna wale mintu. Sisi hatuna maneno unatuambia ya miwa, mahindi na nini. Umechukua pesa, hatuna shida, umepatia wakulima wa miwa. Lakini chai hujaweka hata shilingi. Si huyo ni mtu anataka kumaliza sisi? Na sisi tunakuambia tunakuangalia kutoka 18. Omo seneta oyeboigo bwe kaunti ya Nyamira omuske Eric Okongo mugeni boigo omochirie omoroberio bwe serikali enene yukwaga cha chinyomba chierigo lyanse Ekiokongo atebire nigo orengete gocha kubatachira inse abwo bokonyora wa inse boigo ngolere diga mu kyoko bokoigo obwate shiringi chimilioni sanemo okukikogole nyomba Ruto agachire korobere town mu kyoko bokoigo Ruto tambuga ati yani a connection no mwananchi amenya ta mari igoro abananchi tomenya pesa otoko mutenge gento mwananchi atagete mwaka ne bona asiaye boronge akanyomba kaliya bwata ka Nyamira akarosi kabaka akai gosonye gotagete korusi nyomba chiri chimbe chibese chiri oli okutona chachia housing inchuga igatoko balere chinyomba chiri chibonete ko improve bwagache chikine igo lyoli Nyamira yetakoraki MS lakini ngo gocha kunganye igotanga kwabekire chikoroba Kisumu ajaiga nigo ariko yakwana ekero kyomuyega bwebirero yokomwenia omugaka Peter Nyakundi ongera kurwase kinyoro kya enchoro egodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango omuyega boigo orekana koba oyubwa mabera amanene asekeria buna nyagusira konyanigo abeire gakomwikange omurugyoye aserieta Josephine Nyakundi wetera oborema obwo ase abeire igetanda wetania emyaka 15 kubatekana naya nigo abarahe abo boigo baikirana bakwanira injira barache kokonya abana banyagusira anene konyora emiremo abande gosoma na boigo omurwairo uyo kobweniwa challenges to wate omongina ende nyagitari na gisara kanirwe fees onare gosaba senator minto orabuno gotokonya karatu akire sabu twale gosaba nyasaku no mongina oli atene nake abokora nyomberi yabeire na gisare kara asoma akore school unago somero obwalimu nabagocha kuba madamu muya sana akonye muchioli ase ensemo ya siasa nigo moseneta Okongo mugeni agenderera kumwakira ekoko uyo kabeire omowasiri bwoburendi bwaime Dr. Fred Matiang'i ozyo bweganga yaye yokuria ekirogo kyoborai bwense ase boigo agenderera kuboria basae kogenderera kwerikia buna abaki chikura tuko na kijana yetu anaitwa Fred Okengo Matiang'i na yeye tunataka tumwambie tafadhali mheshimiwa Matiang'i ukichukua uongozi vile Ruto alisema alikubeba Biblia kitu ya kwanza rudisha ile kitu inaitwa NHIF wananchi walipe shilingi 500 namba 2 hii kitu tunaambiwa tutujengeo manyumba kwenye town ukiingia hivi hiyo kitu fanya nini ondoa kwa hivyo tunakuambia 2027 uangalie debe kutoka Nyamira mtu ni Fred Okengo William Ruto ni 1 asifanye nini? Asifanye nini? na siasa che kaunti ya Nyamira asomuyega oyoiga bwebirero nigo na chirocho chiabwata inse kiromondo le very strategic uranyare goyeta ngora sobisi arabandoro onye governor onye ne president onye senator bakwana senator naye kubwat story engakie goika ukama out clear mapema egera tomanye senju ya bad rumors from elsewhere
anotagete kerogo ego wanga yani numoko musugumera tatageti ngakimwambangire kuru Nyamira ngiro wale gose promotion maite mwambe kabiye kera njo manyane ngo jikopwana udio lo bisio tane kerogo ne ikiane lakini kerogo ne ikiano tari ikiano no bananji oto ino mo wake kura kumura tewe ngane promotion njara bonko batiyare mbakolere gashi Kingo ripota Gatembe koraiga sekenyoro kya Enchoro ime ye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira Nche Fatigad Kisemba